Vamos a ver. El sombra. El sombra con sombra. El sombra con sombra se aplica sombra. El sombra con sombra se aplica sombra debajo de la sombra. Bueno, eso ha sido fácil. ¿Qué? ¿Que revise la parte de abajo? A ver, vamos a ver. ¿Qué onda, bro? ¿No me digas que tengo que decir eso? Tengo que preparar mi voz. Una, dos, tres. La sombra con sombra se aplica sombra, la sombra junta sombra, debajo de sombra junta sombra, sombra debajo de sombra, arriba de sombra junta sombra, aplicado de sombra, después con sombra, junta sombra, debajo de sombra, junta sombra, debajo de sombra, con sombra, debajo de sombra, junta sombra, arriba de sombra, debajo de la sombra, una con sombra, aplicándose sombra con sombra. Con más sombra, aplicándose sombra, entre sombra, más sombra, debajo de una sombra, debajo de sombra, con una sombra, agregando sombra, junta sombra, aplicándose sombra, en el espejo con sombra, aplicándose sombra, el espejo junto, viéndose sombra, arriba de sombra, en el agua, arriba de sombra, junta sombra, debajo del árbol. La sombra de sombra se aplica a la sombra, ya que esa sombra se aplica con sombra, junta sombra, y la otra sombra, que tiene como objetivo tener la otra sombra, la de sombra, junta sombra, aplicándose sombra, entre sombra, sombra, Ay, sí me cansé.